Ҫӑкӑр. Юпа ҫине ҫакма мӗскер унта тӑрса лупсан алшӑлли, носебато камӑн юлнӑ. Эпир как ялав тӑрать, ҫавна утатӑн, пирӗн ялав мӗн ҫитет. Эпир унта перес. Шу тултарар, шу тултар. Жареное солнце. Профессионально. И пора сейчас. Акала булмала. Вӗҫне тытӑр та, вӗҫне. Сам миге кӗртнӗ кӗртимер. Ҫаплах кӗртрӗм ӗнтӗ. Анса каймас-и? Анса каймас, ҫук. Эпир пӗрре митинг ирттеретпӗр тесе ҫулталӑк умӗнче. Ҫемен килнӗ, конгресс та килнӗ ҫынсем. Кипеч калать. Ҫак ялава ӗнтӗ пирӗн пуҫтарнӑ Сӑвар яла тӗвӗ. Да, вот ҫакна пӑхӑр та вара. Ялавӑн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ялав пулса вӑл Парать ялав. Линя тумази. Уже мишӗ ҫӳреппӗр. Ӑна я Мускавра заказать тунӑ. Материал мӗнле? Сейчас каласа парап. Пӗлме Мускавран. А тепре Настя, тепре ялав ҫине Знаешь, подкладочный материал. Ырӑ курар, харас харасан утар, хӗрлӗ ялав, хӗрлӗ ялав айӗнче. Харас харасан утар, хӗрлӗ ялав, хӗрлӗ ялав айӗнче. Сӑвар ялав айӗнче. Сӑвар ялав. Татаро-монгольский какой-то, не? Кына брахса барыр, ку тутар хӗрарӑмне брахса барыр. Ку тутар хӗрарӑмне брахса барыр. Татаро-монгольский Тӗрӗслесе пӑхӑр малтан, тутар-и, тутар Мордовка зеркальная пулать. Герай. Хамӑн хамӑн пурсем красный. Каласа парать. Пӑхас килет. Сейчас, кунта каласа каласама. Итлетре. Лепер. Вот эпир ҫитрӗмӗр Сӑвара. Вӑл эсир пӗлетӗн те Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнче тӗрлӗ пӗртӑван халӑхсем пурӑннӑ. Пӑлхарсем, эссекелсем, буртассем, сӑварсем тата пилярсем теҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ эссекелсен тӗп хулинче Ошелте лартрӑмӑр юпа. А калаҫ вӗсем пурте пӗр чӗлхепе. Хазарсем, сӑмах май каласан, вӗсемпе пӗр чӗлхепе калаҫнӑ. Ну, сӑвар ӗнтӗ вӑл иккӗмӗш хула пулнӑ тейӗпӗр. Пӑлхарпа та вӗсем тавлашнӑ вӑхӑтӗнче. Енчен те пӑлхарсем Кавказран маларах куҫса килнӗ пулсан, пирӗн сӑварӗсем тӳрех куҫса килмест. Тата вӗсем ҫӗршывра пурӑнаҫҫӗ Кавказра. Кайран вара Кавказри ҫӗрсе вӗсем пӑрахса килмеллех пулать. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра тӑхӑрҫӗрмӗш ҫулсенче арабсем кӑнтӑртан ислам тӗнне сарма килеҫҫӗ, а ҫурҫӗртен вӗсене чараҫҫӗ хазарсем. Хазарсем тесем иудейсем пулнӑ. А вӗсем ҫӗрӗ хушшинче, пӗррен кӑнтӑртан арабсем, ҫӳлтен хазарсем, вӗсем хушшинче шӑп-талӑк пирӗн сӑвар ҫӗрӗсем вырнаҫнӑ пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ хальхи Дагестан территорине кӗрет, унта пирӗн Сӑвар хула пулнӑ, Варачан, Семендер, Дербент. Вот Каспий, сӑмах май каласан, ӑна каланӑ, тепре калатӑп. Каспий тинӗсӗ хут ҫинче кӑна ҫырӑнать Каспий тесе. Вырӑссем ӑна яланах каланӑ Хвалынское море тесе каланӑ. Енчен те кам вырӑс историпе кӑсӑкланнӑ, унта вӗсем вӑл Хвалынское море. Вырӑнти халӑхсем пурте, ирансем те, Дагестанра пурӑнакансем те, азербайджансем те, те пурте ӑна калаҫҫӗ Хазарское море тесе. Хазарское море теҫҫӗ. Карта ҫине тӑрса юлнӑ чӑвашсем панӑ ят Каҫпи пике, Каҫхи пике, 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 Каҫпи. Пин те вӑл пирӗн чӑвашӑн. Унта ҫапса вӗлерччӗр, пире тутарсем епле те урӑхланӑ. Да. Вот вара сӑварсем кунта килсен, пӑлхарсене инҫе, инҫе аякран мар вӗсем лартаҫҫӗ хӑйӗн хулине. Хула питӗ ӗрчесе каять. Вӑл пӑлхар, пӑлхар пекех вӑл укҫа та вӗсем тунӑ пичетленӗ. Иште пичетлеме шакканӑ темелле, чекканеле шакканӑ укҫине. Вара пӑлхарпа сӑвар хушшинче ҫав харкашу ан пултӑр тесе тепӗр тӗп хула тӑваҫҫӗ. Пӳлер. Эпир Пӳлерте пултӑм. Ҫавна пула икӗ хула пӗр-пӗринпе юлташ. Кунта Ибн Фадлан ҫырать, 10 000 утлӑ ҫар тӑратнӑ вӗсем. 10 000 утлӑ ҫар тӑратма сӑмахран, ҫемьеремӗхе пӗр ҫын кайнӑ, арҫын кайнӑ. Арҫынӑн арӑм пулнӑ пӗрре, сахалтан та виҫӗ-тӑватӑ ача пулнӑ. Вот примерно шутлама пулать, мӗн чухлӗ калӑпӑр унта халӑх пурӑннӑ. Енчен те вӗсем тӑратма пулнӑ 10 000 ҫар. Урсем тӑрса юлнӑ, Тикешри ур пекех, виҫӗ мӗн пулнӑ вӗсем, виҫӗ рет пӑлхарсен. Мӗн вырӑ ҫав пӗр пилӗк ултӑ или 10 километр терӗҫ, 10 километр. Ҫӑкӑр хыҫалта. Я пӗлмест кӑштах Хӗрсем, так Вера... Ҫӑкӑр ӗлтӗмӗр, хӗрсем. Малла. 970-мӗш ҫулта, тӑхӑрҫӗмӗш ҫулсенче Пӑлхар патшалӑхӗ ҫакӑнта йӗркеленнӗ вӑхӑтра тӳрех вӗсем хӑйсен тӗллӗн патшалӑх пулаймасть. Хазарсем йышлӑрах пулнине пула Атӑлҫи Пӑлхар элтеперӗ вӑл ӗнтӗ хазарсен айӗнче пулнӑ темелле ӗнтӗ. Вӗсен шухӑшӗпе пурӑнмалла пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем шырама пуҫлаҫҫӗ мӗнле меслетпе хазарсенчен хӑтӑлмалла-ши тата уйрӑм патшалӑх тумалла-ши тесе. Вара, паллах, хазарсемпе кӗрешнӗ май тепӗр хут калатӑп, пӗр чӗлхеллӗ халӑх, пӗр тӑван халӑх, анчах та хазарсем йышӑнаҫҫӗ иудаизм тӗнне. Иудаизм. Пурте мар татах. Сӑмахран, хазарсен хули Саркел. Пӗтӗмпех чӑвашла. Сарӑ кил. каласан, хитре кил. Сарӑ кил. Хазарсен тӗп хули вӑл калаҫҫӗ Каспи вӑл утравсем ҫинче вырнаҫнӑ пулнӑ. Атӑл Каспие юхса кӗнӗ ҫӗрте, анчах та Каспи тинӗсӗ вӑл ҫавӑн пек тинӗс. Вӑл е ӳсет, е чакать. Вот вӑл хула ларнӑ вӑхӑтра вӑл, паллах, ҫӗр ҫинче пулнӑ, хай вӑл тинӗс айӗнче. Калаҫҫӗ американецсем космосран ҫав хулана кураҫҫӗ тесе. Капла вӑл пӗтӗмпех кайнӑ тинӗс айне. Вара кунта Элтепер Алмуш шутлать, мӗнле те пулсан хазарсенчен пӑхӑнмасӑр пурӑнас тесен, атя-ха ислам йышӑнмалла тесе. Мӗншӗн тесен хазарсем ҫапӑҫаҫҫӗ арабсем те, арабсем ислам. Тата ислам тӗнӗ вӑл пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кунта сарӑлнӑ. Кунта христиан тӗнӗ те сарӑлнӑ пулнӑ, ислам тӗнӗ эпир сӑварсем Кавказра пурӑннӑ чухне пӗр вӑхӑтра христианствӑна кӗнӗ пулнӑ. Тухнӑ. Ҫав вӑхӑтра калӑпӑр ислам та пирӗн пулнӑ, тухнӑ эпир. Вӑл ӗнтӗ пирӗн ҫав мӗнсем тӑрса юлнӑ топонимикӑра, чӑваш ячӗсенче тата калӑпӑр эрне кунӗсем. Пирӗн малта пулнӑ тӑватӑ эрне. Тунти кун, ытлари кун, юн кун, кӗҫнерни кун. Вӑл пулнӑ эрне кун уже. Тӑватӑ кун пулнӑ пирӗн эрне. Кайран вара эрне кун хутшӑнать. Кайран ҫак хазарсемпе пурӑннӑ вӑхӑтра шабат кун, День Святого Шабата. Вӑл ӗнтӗ вӑл, вӑл ячӗ те пӗлтерет шабат. Шӑмат вӑл иудаизмпа ҫыхӑннӑ япала. Кайран вара пире христианствона кӗтнӗ хыҫҫӑн тата вырӑс эрнин кунӗ, вырсарни кун. Вара Багдад халивӗ ярать питӗ вӑйлӑ пысӑк посольство кунта. Ҫав посольствора пулнӑ пӗр ӑслӑ-тӑнлӑ ҫын, тепӗр ученый, секретарь Ибн Фадлан ҫав вара вӑл ҫырса пынӑ пӗтӗмпех. Ӑҫта мӗн курать. Ҫавӑнпа та вӑл первоисточник. Ӑна ӗнтӗ тавлашма йывӑр унпа. Вӗсем тавлашмаҫҫӗ, анчах та арабла ҫырнипе унта пӗр вӗсен гласный буквӑсем ҫук, пӗр тӗрлӗрен вулама пулать пӗр сӑмах. Питӗ кӑткӑс чӗлхепе. Вара анчах та Ибн Фадлан ҫырать. Все народы Болгарии все пришли ислам йышӑнма, только народ Сувазы отказались принять, и во главе самозванцем Вырыхом Покинули свой город и ушли. Урӑхла каласан, чиркӳ реформи, тӗн реформи вӑл ахаль иртмен. Кунта вара пӗрремӗш хут граждан вӑрҫи пулать, Атӑлҫи Пӑлхарта. Мӗн вӑл граждан вӑрҫи? Тӗн Элтепер Алмуш калать, эпӗ вара хӗҫпе ҫак тӗрӗс тӗне йышӑнтарам тесе. Паллах, сӑварсем хӑйсем пӗччен тӑрайман ҫавӑн пек хӑйсем хушшинче. Вара вӗсем ҫак хулана пӑрахаҫ, тухса каяҫҫӗ. Хальхи Шупашкар патӗнче пӗрремӗш хут, сире каларӑм, нимӗҫ географ Герберштейн пӗрремӗш хут ӑна карта ҫине тӑратнӑ пулсан, унта ҫырса хунӑ. Д.Д. Сувар тесе. Вода, вода Сувар. Ҫав Сувар Шупашкар ҫакӑнтан куҫса кайнӑ. Шупашкар тымарӗсем ҫакӑнта. Шупашкара никӗслекенӗ вӑл вӑрӑх. Шупашкар пин ҫул ытла. Ҫак вӑл Иван Фатлан пӗтӗмпех ним иккӗленмесӗр кӑтартса парать. Унта пире мӗн кӑна кирлӗ? Чӑвашла мӗнле калам? Хӑюллӑх Чун кирлӗ. хӑюллӑх кӑна кирлӗ ӑна калама. Пире шӑрса янӑ. Вырӑссем пинте тӑваттӑмӗш виҫӗ ҫулта пӗрремӗш хут аса илнӗ те иккен, ҫавӑнтанпа Шупашкара. А малтан вара хула пулмасть что ли? Малтан хула пирки карта ҫине ҫырса хунӑ вӗтесӗ вар тесе. Вӗсем ҫавӑнтан кӑна мӗн Аса илнӗ те вырӑссем Нишлӗх, нишлӗх, хӑюлӑх ҫук. Ҫав кӑна вӑл пире хамӑр тӗплӗн калама чӑрмантарать. Ӑҫтан пулса кайнӑ Сӑвар, Шупашкар мӗнле ячӗ пул? Ҫармӑссем вӑл хулана Сӑваскар теҫҫӗ. Сӑварсен хули. Сӑваскар вара тӑрса юлать Шупашкар. Вот ҫакӑн пек. Пирӗн яла пирки кунта ыйтрӗҫ, Сӑвар ялавӗ пирки. Эпир ӑна хамӑртан те чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ тесе Сӑвара ахаль паман ячӗшӗн. Ҫак ӗнтӗ эпир тымарсем ҫакӑнтан Сӑвартан пулччӑр тесе ӑнлантарса. Кунта куратӑр пулсан, илетре. Кӑна эпир чӑваш сурпанӗ пек тӑвас терӗмӗр, хӗрлӗ сарӑ тӗслӗ. Сурпан варринче сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑр. Вӑл хӗвел палли. Тата ӗнтӗ вӑл пӗлтерет пирӗн ӗлӗкхи тӗн палли те. Пирӗн чӑваш тӗнӗпе эпир тӗнчене курнӑ тӑват кӗтеслӗх те. Пӗр тӑват кӗтеслӗх пӗр тӗнче пирӗн халь пурӑнатпӑр. А эпир вилсен пирӗн чунсем лекеҫҫӗ тепӗр тӑват кӗтеслӗхе, тепӗр тӗнчене. Икӗ тӑват кӗтеслӗ пӗр ҫине хуран та вӑл пулать сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑр. Ҫакӑн пек принцип калӑпӑр вӑл пирӗн авалтанах пырать. Халь, сӑмахран, Израиль патшалӑхӗн ултӑ кӗтеслӗ ҫӑлтӑр. Пӗр виҫ кӗтеслӗх, тепӗр виҫ кӗтеслӗх. Пӗр виҫ кӗтеслӗхе пӗлтерет арҫын, тепӗр виҫ кӗтеслӗхе пӗлтерет хӗрарӑм. Енчен те эсир хӑш-пӗр туалетсенче пӑхатӑр, арҫынсен ҫавӑн пек туса хураҫҫӗ, хӗрарӑмсене алса хураҫҫӗ. Вот вӗсен лартса хунӑ та вӗсен Яхве, вӗсен турри, вӑл арҫын та хӗрарӑм та, ҫавӑнтан пырать вӗсен. Пӗр харӑс вӑл арҫын та хӗрарӑм та. Вӑл ҫав символики вӑл вӗсен. А эпир ӗнтӗ ҫакӑн пек палӑртрӑмӑр. Мӗне пӗлтерет ҫак ӗнтӗ? Эпир ку тӗнчере кӑна пурӑнмастпӑр. Хӑҫан та пулсан эпир капӑр теприне, ун ҫине явап тытас пулать, ҫавӑнпа та хӑвна тивӗҫлӗ тытмалла. Пӗлсех тӑмалла этем. Хӑҫан та пулсан эс тепӗр тӗнчене лекетӗн, унта вара сана мӗн калаҫ, шутла халь тесе. Ҫавӑн варринче чечек. Эпир вӑл чечеке ӗнтӗ ҫеҫпӗл тесе калатпӑр. Ҫеҫпӗл чечекӗ. Мӗншӗн ҫеҫпӗл тесе калатпӑр? Чечек тӗрлӗрен. Эпир ҫеҫпӗл. Мӗншӗн тесен ҫеҫпӗл Мишши ӗмӗчӗсем хамӑрӑн патшалӑх тӑвасси пирки никама пӑхӑнман патшалӑх тӑвасси пирки ҫырнисем вӑл пирӗншӗн ӗнтӗ ӗмӗт тата калӑпӑр программа. Хӑҫан та пулсан эпир шутлатпӑр пӗтӗм ҫӗр-тӗмӗрти ҫӗр ҫинчи ытти халӑхсем пекех унта калӑпӑр ҫарапа качӑпса ҫекен пумпу-тӳпу халӑхсем те лараҫҫӗ сасӑласа. Эпир миллион ҫурӑллӑ, 2 миллионлӑ халӑх, паллах, вӗсенчен нимпе те катӑк мар. Вӑл чечек. Чечекӗн аялти мӗн ӗнтӗ, ромбӗ. Вӑл чечек тымарӗ. Икӗ енчен икӗ ҫулҫӑ, вӑл хӗрсемпе йӗкӗтсем пӗлтерет. Варринче пулас чечек бутон. Урӑхла каласан, тымар, эпӗ ӗлӗкхипе пирӗн тымарсем тарӑн, культура, чӗлхе, йӑла-йӗрке, ӗлӗкхи, паянхи пурнӑҫ тата малаллӑха ӑнтӑлни. Вот ҫакӑн пек символика. Ку ӗнтӗ шухӑшӗ манӑн пулса, анчах та пӗтӗмпех ҫырса пачӗ кӑна юхтар ӳнерҫӗ. Эп ӑна ҫавӑн пекрех ман теп хӗвелӗ курас терӗм, килет терӗм. Хӗвел ҫинче чечек пултӑр терӗм, чечек ҫеҫпӗл. Тата вӑл чечек пурпӗр ҫамрӑклӑхпа ҫыхӑннӑ. Вот вӑл ӑна ҫавӑн пек курнӑ, ҫавӑн пек туса пачӗ. Машӑпа лайӑх, йӗркеллӗ. Ни унта икӗ пуҫлӑ ӑмӑрткайӑк ҫуккӑ урод, нимте ҫуккӑ, питӗ хитре, лайӑх. Уродӑн икӗ пуҫлӑ кайӑк, урод пулмасан. Мӗнле калам? Уродӗнче? Чалахи те уродлӑ вӗсем. Ҫакӑн пек.